Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Representi fu a orga fu surdati wrokoman VRM, dati na a syatu nen fu den, siti ministri Krishna Mathura fu Surdati Afersi nanga edeman fu a Sranan legre, kolonel Werner Kiwasen. Ala disi psa fu den wroko 12 fu oktober di doro now baka. A tiriman fu a orga disi VRM taki a fundasi mus de wan bun wrokomakandra nanga a ministeria nanga a tiri fu a legre, so meki den kan seti tori fu sma di den e representi moro bun. Tiriman fu Kribisi kondre doro na ini Canada pe a fosi Canada CARICOM top sa feni presi. A konferensi konmakandra sa de fu 17 te go miti 19 fu oktober. Ottawa, a mafoto fu Canada, dape a konferensi disi sa de. Disi luku wan tori di sa tan ini a historia fu di disi na fosi wan pe Canada sa sidon makandra nanga tiriman fu CARICOM kondre fu seti stinga. Santi pasi ini a resort Pontboiti sa kisi sani fu moimoi den nanga tapu bigi olo. Disi sa de Safana santi, Klink santi nanga san den e kari base course. A proyekti disi e tyari na nen leveren, verwerken en verdichten van een mix materiaal op de zandwegen in het district Paramaribo. Tu den wroko di psa de, dan ministri fu OW Riad Nurmohamed trapu na fosi bal fu bigin nanga a proyekti disi na Frederikastrati na ini Pontboiti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.